Kenapa pas hamil jadi sering ngorok ya? Padahal sebelumnya ngorok cuma saat kecapean aja. Kok sekarang jadi sering? Ternyata wajar loh Bun, karena hal ini disebabkan oleh perubahan hormon saat hamil. Kadar hormon estrogen yang tinggi saat hamil menyebabkan jalan nafas membengkak. Bahkan terjadi henti nafas akibat adanya penyempitan pada jalur nafas. Salah satu gejala yang jelas adalah mendengkur. Dan berikut beberapa cara untuk meredakannya. 1. Tidur dengan posisi penyamping. 2. Usahakan bagian kepala, leher, dan pundak lebih tinggi dari badan. 3. Batasi kenaikan berat badan selama hamil. 4. Jaga kesehatan saluran nafas dengan rutin mencuci hidung. Batal hamil by Nafa Baby memiliki batalan yang empuk dan cukup tinggi, jadi memenuhi cara tidur untuk meredakan ngorok bunda. Tidur bunda nyenyak, pak suami senang.